Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqjox-aer siqlar-eu la? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeu guq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar yakhawf-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer aqjox-aer siqlar-eu la laer narhaq lar-euq nar, aqjeq mirnae Aqda Miqyaer aqdui-anr maqgaq-eu jeq nga laer noeq-eu nya laer narhaq khof paq-aer par tsaq mir-a arlawr. Aqduimaf khoerlof-aer sharnoeq luf-eu ngeur nar, Aqda Miqyaer aqdui-anr maqgaq maqngeur-a laer bisiq mawf mir-a. Aqduimaf mae Aqda Miqyaer-anr maqgaq ni, Aqda Miqyaer-euq garma-anr nae can ghawq can kaq luf-eu mae laer, aqdui uqduq tanqnymr yawqjawr navluf davler-awr, yawqjawr navluf guiqlanq sharler-eu khawfni, mawrdo taef-aer davler-awr nae, nuima ghawrmawr saflar-aq uqduq tanqnymr maqjav. Aqda Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr maqgaq-eu laer tiqjawr-iq maqbaw-a. Aqda Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaqluf mae laer, yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer caw bifnaeq mawf mir-a arlawr. Aqda Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baenae aqjox-aer gaqle laer bisiq larni gharduq, Yawshawr Yaerbof lafkhoer heulof-aer panmaeq naeqlaf-euq mae arlawr. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 3 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr, ngamaf-anr heulof-aer aerle-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq jeq nae, ngar nawmaf-anr gaq-awr, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer, iqnan keuvni sarjax zifluf ma. Yaerbof heudeuq lafkhoer mawrlar-eu, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer gaq-eu nga laer ya aer-eu nar, ardanq bae jeq nar, Aqda Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir gaq-eu nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Mqmaq maqbyav zarzir gaq ma laer aer-eu khoer-aq, iqnan nae nar ngar nawq-anr gaq ma de, iqnan nae nar ngar nawq-anr baenae gaqdav lef ma de laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqdui mirtsaq khoertav maqdaef le minav nae gaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui aqma aqda khoer aqdui-anr gaq-eu khoer, aqdui mirtsaq khoertav daefle ngae nan hawr nae aqdui-anr gaq maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui maqdaef dovle-euq minav nae, maqtsaevler-eu minav nae aqdui-anr baw gharduq aqdui-anr gaqluf-eu mae. Aqdui maqdaef le-eu minav nae aqdui-anr gaq-eu mae. Aqdui aqma aqda aqdui-anr gaq-eu mirnae aqdui-anr bawdaef naeqlaf-euq mae. Teulof-aer durni, aqdui-euq Aqda Miqyaer khawf aqdui-anr bae-euq mirnae aqdui-anr gaq maqngeur-a. Aerkhawfni, aqdui-anr gaq-euq mirnae aqdui-anr baenae baedaef naeqlaf-euq mae. Aqdui mirtsaq khoertav maqdaef le minav nae, nawr hawr nae ngar mirtsaq khoertav ghawrmawr bawbaw-aer daefluf-eu yawqghaq navluf-anr baenae Aqda Miqyaer gaqluf mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aqjox-aer bisiq lar-eu la laer nar, nyiq kawv tiqkawv arlawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr baenae kakhof naeqlaf-euq mae. Aqduimaf yawqghaq navluf myaqmyaqni aerghaqni siqnya ma. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga laer nar, aqyawf aqdui-anr gaq-eu laer bisiq lar nyani gharduq, aqyawf zawr gaq-eu zaqyo tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bi kamq shir le-euq mae arlawr. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov-euq nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr-awr tsaq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a. Aqdui-euq aqma aqda aqdui-anr gaq-eu nga laer aqjox-aer siqlar-eu la laer nar, aqdui-eu aqgeu jeq par mr banq par shar banq-eu khawfni, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr aqyawf zaq laer sawr naeqlaf-awr nae, aqduimaf-anr baenae ngaeqghae bosav naeqlaf-eu mae. Arlawr, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aqjox-aer bisiq lar naeqlaf-eu la laer smq kawv tiqkawv arlawr. Aqda Miqyaer aqdui-anr maeqbawq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr bae-awr bidaef naeqlaf-awr, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu uqtaf, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefdav le-eu gharduq, maeqbawq bif-eu ghaq khawf pyeuf-eu gar bimawr naeqlaf-euq mae. Yorhaq deuvma 14 yawnyir 26 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr-euq uqmov nae Aqda cawba-eu ghaq pyeuf-eu Yawshawr Saflar-anr bi oe ngae, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq yaf-eu dawq khoer dawqtawvluf, aqyawf nawmaf-anr bi noeqdov lar taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq Da nawmaf yawqghaq navluf-anr cawba nyani gharduq, maeqbawq bif nyani gharduq, tsaq-eu dawr-eu garma kanr can nyani gharduq, Yawshawr Saflar-anr baenae bi oe taef-a. Aqjox-aer dur nga laer aertaq nar, aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaq yawmuir paq-aer daef davlef nyani gharduq, maeqbawq yawmuir paq-aer yabif-eu mae. Yawmuir paq-aer bawqtov yatov naeq-eu mae. Aqdui-euq zaq yawmuir paq-aer daef davlef nyani gharduq, Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui naeq-aer Yawshawr Saflar bijawr le naeqlaf-euq mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr gaq-eu nga laer aqjox-aer bisiq lar naeqlaf-eu nga laer oeq kawv tiqkawv arlawr. Aqda Miqyaer-aq, uqyaer uqtsar bifnaeq laf-awr, aqdui loq-eu jeq bifnaeq laf-euq mae arlawr. Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 45 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mq khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-euq gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-eu mae. Yaerbof heudeuq lafkhoer aqjeq laer aermawf-eu nga laer taf nar, Aqda Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr yawqghaq navluf-anr baenae myavpyawq huiqnyir maqtser ni yawqghaq navluf-anr baenae gaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, nawr-aq Sanqpaq Yeqsur-euq zaq pyeuflar dzeur-euq mirnae, Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq mirnae gaq-eu mae. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur baenae maqya hageuf-eu nar khawfni, Aqda Miqyaer-aq, nawq-anr gaqluf-awr nawq-anr baenae dawqluf-eu mae. Zaq tiq ghaq yawqha kanr nae dov-ir taq-awr nae, yawqha irkanr maqof larni aqma aqda dawqluf-anr sanq-aer, Aqda Miqyaer nawr hawr nae ngaq-anr baenae yawqha irkanr uflar gar dawqluf-eu mae. Aqda Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq lafkhoer anrluf-eu iqbax-anr baenae byaenaeq maqngeur lawnmr-aq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr baenae maqbyae-a arlawq. Aqma aqda deuq zaq nae mr-euq maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr byaenaeq maqngeur lawnmr-aq, arnavni par mr banq par shanr banq-eu khawfni, aqyawf-eu zaq-anr baenae aqma aqda deuq gaq-eu mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr baenae gaq mae laer aqjox-aer siqlar-eu la laer, iqnan ngaq nae ya aer-euq heu oeq kawv taef-aer maqngeur jav mae arlawq. Aqdui-anr baenae arnavni gaq-eu nga laer bisiq lar naeqlaf-euq, iqnan ya haw-awr yagaq-euq ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq za luf-ur arlawq. Yawqpov yawq yawqkawv yawq naeq-aer aqduimaf parmawr dzoer masiq arlawq. Yawqghaq navluf-ur Miqyaer bosav.